En esta coyuntura que nos damos cuenta de la narrativa entrelazada que nos conecta, la ciudad perdida y la postura inquebrantable de la naturaleza. La historia abarca la relación dinámica de amor y anhelo, de creación y disolución, y el atractivo siempre presente del hilo invisible que une nuestro pasado, presente y futuro, mientras nos esforzamos incansablemente por avivar el fuego de la curiosidad, desbloqueando misterios más profundos ubicados en los anales del redil de la historia, forjamos conexiones inconfundibles que vinculan nuestros avances actuales en ciencia y tecnología con las profundas raíces de nuestras civilizaciones antiguas.